أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wangalizi ikao nde mdungao ze page zahatru, nanyi walo ikao ngamdjo hwenda na upartager ze video yinu, ridjo handza haina mndru yafanye muhimu kabisa. Haukaya ngaridjundrao e makati yanu leo djumwa, ngaridjundrao harimwa ye polisi, ikao ngedjundrao hunu Volovolo, police nationale, ikao wakantsi ili usahilisha ye maraiya yontsi pia. Mal asaf makati yanu wende na orewa mna mwana tsoyi. Mna mwana ikao ngamumonao, mna mwana mshe, ikao katsudjuwa urongowa, katsudjuwa mba marongoyo, ba hata hanikwa mba hindru yo hula, raha ye mna mwana katsukiri hula. Almuhimu wananyasi, e police nationale idjundrao hunu Volovolo, holo nde ze hazi ikao ngwazifanyao, waono aula, waripare, ridje pvanu, ridje rishainshi ye mna mwana woyi, ili yahundre ze famiyi zahao, hauka ngadjoka yarangwe mna mwana woyi yaroha, au mna mwana woyi ikao yatawa, mna mwana woyi katsurongowa, katsuba marongoyo, yapvo ze famiyi zahao wadjau tsena, ngizo djumwa, tapala, ebe mwana nge dahupvi, ebe mwana nge dahupvi, yapvo ngamdjo kaya unu wakati udziro leo djumwa, mkinishiha kaya ye mwana hakautsabuha, haroha mkinishiha, ube mwana halashioni mfanya hadisi, ube mwana haono mbaba umdzadze haroha mdungu dingoni, ube mwana haono kaya ana nsoro hambapvi, almuhimu makazamba weyanu, ngudjihundro mihononi mwe hifadhwi, idjihundrao harimwa ye shindo sha Volovolo. Yapvo ngarombao Mnyezi Mungu, ye mwinyi ye mwana woyi, ye mwinyi ye mna mwana mshe woyi, wadjitekeleze ze famiyi zahao hunu police nationale ya Volovolo, hahudja waone kawede mwana hao wamrenge. Iyo nde yaka muhimu, ngarombao Mnyezi Mungu, haina mndru ikao nguono video yinu, naripartage ha windji, naripartage ha windji, ili ye famiyi yahe mna mwana woyi, mna mwana mshe woyi, wadje warenge ye mna mwana wahao. Yapvo ngariyelewao ukaya, rangu yalo harimwa mihono mwe ye hifadhwi, yapvo kana ufanya marongoyo, kana udwata marongoyo, sha, yapvo ngamdjuwa ukaya pvo hifadhwi, ngwabidi warenge ze dhwamana zahao, mna mwana, rangu mba hindru yo hula, pvanu pvo ulala, karitsudjuwa ye mwana ye hula, karitsudjuwa pvanu ye hamwa, karitsudjuwa pvanu yo nyawa, sha almuhimu, ngwaoneso ukaya, na wadjitekeleze hunu polisi ya Volovolo, Buhoni, wadje warenge mna mwana woyi. Karitsudjuwa ukaya ye mwananyasi ngena za wendjeza, she kanga wena za wendjeza mfano hadisi, udjo djuwa wendjeze, kanga pvo za wendjeza. Apvo, usa hwambe zindji zaka muhimu, apvo zahatru ndo zingare mna mwana woyi, insha Allahu hata muda utso wa hale rione ye madhwamana yahe wadje wamtsahe, riburahe hasontsi. Wakati wadzadze waho wana ukawahara, ukaya warendo polisi, ngapvila rafungwa, baba namba ukaya ni mndru yalatsa mwana, ngudjo fungwa, ngudjo remwa amandi, ngudjo fanywa djau. Wakati wadzadze ukawahara, eba ngo makinisho ukaya, kapvatsi udziro wahe mna mwana woyi, ze famiyi zake wadjitekeleza pvanu? No, kapvatsi udziro tsaula, sha lazima wadungwa na masuala, wauzisiwa ye mana zadja he namna yinu, basi udjuwa, si pia si wababa waho wana, hau no wadzadze, si udjuwa uka mndru udjuwa ufanya erreur, mwanadamu erreur ndruvu. Yapvo tsi uka sharti yatsohundra adhabu tsazila ashe. Si udjuwa kaya ze ndrongo zipvire ha uhafifu, eka zipvire ha umapvudhwa mana rimvurwe mashishiyo, zasa zitsidjo redjei tsena. Mfano hadisi, eba ngamdjoshinda mgarde mwana woyi hata usiku wa maudu keze famiyi zake kadja bukure zadja pvanu, ngamdjo pvisa commissariat central, eba ngamdjo fanya ndrongo hindri, eka leo, e mwana woyi eba katanu za masihu ni zinu za famiyi kwadja shinda wadjitekeleze. Pvanu si polisi ngasi mbawa zindji. Pvanu ngaridjo kasina, baanda kahapariswa hunu Volovolo. Sha eka itsoka irenge hadju, karidjaona dhwamana adjitekeleza, ngaridjo mbehe mahala lazimu. Ndo polisi wiho, sha ngaridjo mbeha polisi kuhambwa service mineur. Wao ndo wadjo henda wamzingare mwana na utsahe madhwamana wadje. Marahaba mendji commissaire, yapvo wangalizi, ndo tsuka ngaribushiriyaoni wakati mwema wa kheri. Na sina pvo Mwenyezi Mungu kana partage video haku, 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 ili ze famiyi zahe mwana wadje warenge mwana woyi, rimwambe ke mwana woyi ngudjihundro ho mihononi mwe police nationale idjihundrao hunu Volovolo, eke mwana, alhamdulillah rabbil alamina, rakati mledjevu hata, sha ngadjo kaya handza enda djumwa pvanu katsona hata mba mrumo hawo, sha nguono wandru wadjeni mkinishe mwana yaledje, engena partage ye video ha windji, na ufanya muhimu mwana woyi ze famiyi zahe walawe harara, be mwana kadjafa, ye mwana ngena muo, mhono, sha haroha haparisiwa, ngudjo udjundro mihononi mwa ye hifadhwi. Yapvo ngarishukuriao e polisi, ikao mdjura hunu Volovolo, holiho ndeze juhudi ikao ngamzifanyao, neze hazi ikao mzifanyao, na ushukuriye mazefu wanyu ikao ndo wa mhantsini pvanu, rombe Mwenyezi Mungu kaya, ngarombe Mwenyezi Mungu muhundre daraja na daraja, holiho ndo uaminifu, ikao kamdjaona ndziro kaa, na risibakira sina ipvanu, sha mripare, ridje pvanu dje ritangaze, yapvo ngarishukuriao, na kanga nganyi nyafu pvuku, yapvo ngarimshukuriao ni marahaba mendji. Ahsantum.